Sai keklem chokche. Kedam ta pu amat, sai keklem kedam ta. Kopisi pasi mutulo nang ke ho? Pisi pasi lurtu tedet po mati. Bang keklem kedam chokche pu amat ning siksak irlo. Bang e, apiso aso aphan ta chepangreng unlang, nang ke nangpiso aphan hor patun, hor padang henlo kethek. Ne ta klempo mati ho sarpi. Ne ta arleng kethe pen chechini-et si ke-ong mati. Muthe ne non nangko bike ta ave, scooty ta ave pusi hem dopong chot le, nahok ta bar undedet chot le. Nang kipu, chopaser pu arleng hai ke bang e, cycle ta pho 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 phe phe, ne nengphan ke bang e scooty ta pavek phoi henlo nang son thek ma. Chais! Nang pen chingki ta le avelo. Lahenlo, nang methang keplang, keplang ple keman me apotlo. Lahenlo rong asor atum ta patin pu nang hangjolo bo. Cholo sarpi, ningje re nangne lo. Aphrang ke ne ta nang chinghon-olo mati. Ko-an ne pini pikok nang nampi. Lahai ke kopilo ante. Hala machine pen thakrang krang apekok he. Ne arnisi nangthengno nangchi-ilo. Amat bang nepei kipu langno ong pu amat bang ingki telom-idet. Ba, ne chongdat chot pen nang nampi apini pikok ra telom-idet le. Ahokpet telom-idet le. Oh, ahokpetlo. Netum arong ke tiko PMAY hem ta hedi don plivet. Apar ke don pli angbong ta, e don abang ke bank account ta avelang. Mo tangka nangchethabi ajaji pu tame ne account longlo. Tangka nangchethabi ke hadak pen abang 5000 abang chethapo he. Anke dak nangkoi abang ke lakh pho ba. Klem ta bang atam, klemkle ta klemthek abang ave. Chat ta henu tiko. Chu ke ma ko, nephan ke hula, netum arong edon hem he. Nephansi nangkoi, pring lo ko nephansi. Nangchethap ke 5000, lakh isi tangkoi nephansi chodetlo pu nangkoi thep ko nephansi. Sono tiko. Klempipe ta jokje, ako ta klempi ta hedi lapu dak thak ke. Solam lo tiko. Kalau la sap so thak som tho. Oi, ko, ko nephan ta ho, duma he. Avelo, kopi nang dele puang yo. Ba, komarli duma kecho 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 paser lap nangnelo nangtum ta. Oh, ko Timung sangho nangli ta. Arnivang mai nangchepatin dun-et nangnelo ko. Kepatin kalilo tiko, asap abak dote pulo. Bang, monit atum patin pu nang-ir-ongsi, nangpatin dunre nangnaklo. Oh, koson mati koli la Timung sangho kevang thek. Lor ke maso bage bibi chom nai mati ko. Oi, teko Terang sangho. Nangli ta hoi mai re no. Kemesen alam si than nangpo. Hi-i abedundet, arnam abedundet no. Lalo nangliphan ke, monit atum ta ke hoi Terang sang irik kok le ko. Ne ke inut ingthirvet, dovet, thakvet amonit. Sita bangthum si nephan akoi nangkipi mati ko. Lahenlo tiko, ephong pen heno dak amonit atum aphan ke me-o pu nangpupelo. Lahenlo nangli men ta chelong tangloklo ke. Kali ma Timung sangho. Ate ma ko, kai mate la, kai pho theng ason pakar dun vurvur nangnelo nangli ta. Ahut pen ke la thengsak atheng to ho. Nani narlong atheng ta matha dundun tha. Kalang ni ma ko. Heno la jahak atum ke. Kai vang mate chik theng lo kethek atum dokok le. Nephan nangcherap ri no nangtum ke. Cherap ri nangkokpo. Kosonlo, Ansi sangho. Laso rong atovar contract nangli si long pute. Oh, neli si kelong. Timung sangho. Lasi labangso alam si nangli long anvang irai pu. Pi aphan lo neli long ke. Than meno ko. Alam abang ke lapu iklo. Pu kehoi Terang ta. Dak si dolo. Ajat alam le itum chingvai sita men arjudun dinglo ke. Mo, lasi hoi thai avelo. Lasi nangli abang. Labangso tovar along. Sap so nangcherap dun nang bot Timung sangho. Ye. Lason pute chok. Lason nangthan nangji mati ko. Thanthedet titi pu anke neli ke nang-arjute nangtum ke chopatin pu lipo. Lason nangthan dak lo melo. Oh, choklo. Te la tovar abang ke penapdik pen chengne. Lasi kosonlo. Penapdik along chetong nangpo he. Oke, non abang ke damthupo pulo. Man dak lam chethan onglo. Hoi, Terang sar, kosonlo. Da. Da, Terang sangho, dama nelitum da. Dak ke hoi thai avelo. Da, da. Da. Oi, kosonlo chu pen nanglitum nangkeklempi a PMAY hem ke? Laheni PMAY hem di, klem klembomlo ni, thak pen tangka chetap thelang ti. Te hula Teron hem atum ke chethap-etlo pule, kosonsi netum aphan nangchethap thereklo ante? Tong thekthelo tu ni. Ai ni, ketong thekthelo, an monit ke-ong le. Menmen mat ke, anuttin along mat ke nangchethap tong thekthelo. Ahoklo. Sita lo, kopi pusi chethap therek ma pulo. Neta barla apor nanglele angko chikim nun long serak-i ma pulo. Long-ikpo ti ni, nangli chonghong-ik chet no. To to, inghong langlangpo. Bo cholo na, ning oisi na ke. Oisi lo tiko, arong aje jutkok ma, kani kelang do ning kangsam jutkok ma nang ne. Lahai ning chipoi tar re pijoi lo. Arong aje ke muning adu tui lang mari ko. Mate, mane mana semi pan sitong lo ma. Chikak da poli bo ning oi ke. He ko, nama nang ta. Hi hello kalilo, inut bak neng kibang ta avelo. Ili bar ta kejun atum si bang ari chekroi rep rap. Methang si chetherak dun thura lo neke. Ai ko nangdet kalilo, ne ta lapulo. Lasi neke choran akulat si neke ingpudun rong ke. La kapul se. Latum along tangka kangsip dun vanglo neke. Ne alongsi vanglap ti ke. Bako nang ke, thek thupik ke, re thupik. Kano tangka along ke. Ning ave ko, kano along ne. Pangri choi nang netum arong aje hu nangchongthui dun aret ke. Nangchongthui dun lo yo. Pi apot lason ke? Po man mask chikop het ma nangchongthui dun re nangchinine chitin ko. Na lo bang mask chikop aling lo ne lo he. Nang se ke ne nangchinine le di. Ahok lo labang ke. Stephen mayo nangchini mati ko. Ne kali, nangpakoi ta re ile, anasi chinglet bang ke-ong bonte. Pu mat si ning jangje-o lo neke. Ne kali pulo bonte. Kopisi kachehang lo nangtum ke? Nang he ik. Kopi api MAY ahem ko nangklempi mati. Lale non ata tangka nangchethapthedet he. Solam nang juven nang lo ni hang song pen tangka nang salon le pute koson ne ta. Klem thekpo. Chinedetlo ne ta. Nangli kipu ke rong aje aphrang pute. Rong aje ta kejut pulo non ke atangka non ata nangchethapthelang. Ahok lo neng, parni si news along karjulong ateng ke konat ni adim ke lason atangka cho-et tang he. Oho, nang ningje dun ta re rina ho. Ne lason ne li. Kalang lake som ne kali. Son se kali nang ta lo. Rong aje seng ne kulat along preng do-olang, nangchitu serak o. Ku jaho nephan si. Nangchitu ai pu mati ni, arong aje ne ke tumi het si kejutlang bonte. Pu thekthe, konat tong chongvir le pone, mo ning rong aje hu nangklang pin pone pine. Son se ne jir pota. Bang to men ke irsi chongvir pu chole, ini chongvir, chongvir tap te. Kalangji, netum ke chinine le. Oh, choklo nangchitu ai pu ho ni. Nangli ta lo ik, PMY ahem nangpatang pi serak o. Choklo tini ho, neli ta bor-ipo. Ta ne. Uff, lahai sai to choklem thu, bilo ning siksak ong. Lang lo, ahok lo. O chinam ta laso patin namat ko rong aje se ketheklongle lapha. Chine ko, ta lo le. Bilo lo ko. Hai kamali. Rong aje lang de ma. Rong aje? Rong aje? Dan lo koson ke.